Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Ног премьер-министры къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд хицауады фыццаг рабадт. 30 азы хӕст кӕны республикӕмӕ фидауынгӕнӕг тыхты бакондыл. Уыдон Хуссар Ирыстонмӕ ӕрхастой сабырад. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны хъомылгӕнинӕгтӕн хорз ӕнтыстытӕ уыд Сочӕйы дунеон фестивалӕн. Хицауады ног сӕрдар Джусойты Константины къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд фыццаг рабадт, дзырд цыд къорд фарстыл. Паддзахадон бюджет куыд ӕххӕст ӕрцыд, уый фӕдыл хыгъд радта финансты министрад. Национ банчы советы скондмӕ бакодтой ног уӕнгтӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розайы репортажы. Хицауады фыццаг рабадт уагъд ӕрцыд йӕ ног сӕрдар Джусойты Константины сӕргълӕудӕй. Министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты сӕргълӕуджытӕн премьер-министр загъта ӕнтыстджын куысты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс и, Хуссар Ирыстоны адӕмы хӕрзӕгӕн командон куыст кӕй кӕндзысты, уымӕй. Уверен, каждый из нас понимает, насколько серьезные задачи на нас возложены. Решение которых во многом будет зависеть от того, насколько эффективно мы будем работать. Как по отдельности, так и в команде. Я хочу, чтобы мы работали на результат, показали результат. От этого нас требует наш народ и наша республика. Ӕмбырды рӕстӕджы хицауады уӕнгтӕн финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Тыбылты Фадима хыгъд радта, азы фыццаг кварталы паддзахадон бюджет куыд ӕххӕст ӕрцыд, уый фӕдыл. Приоритетными направлениями расходования средств государственного бюджета в отчетном периоде являются выплата заработной платы с начислениями, расходы на социальную поддержку населения, обеспечение продуктами питания детских образовательных и лечебных учреждений, приобретение медикаментов и перевязочных средств. Также одним из направлений расходования средств государственного бюджета на 2022 год является финансирование инвестиционных программ содействия социально-экономическому развитию Республики Южная Осетия, которое за отчетный период 2022 года осуществлено в объеме 199 миллионов 593 тысяч 750 рублей. В отчетном периоде кассовые расходы государственного бюджета без учета расходов на инвестиционную программу содействия социально-экономического развития Республики Южная Осетия составили 1 миллиард 141 миллион 119 тысяч 20 рублей. Хӕлцадон продуктты ӕргътӕ кӕй фӕзынаргъдӕр сты, уый фӕстиуӕгӕн хицауады уӕнгтӕ сфидар кодтой 2022 азы дыккаг кварталы цӕрынӕн иууыл къаддӕрӕй цас хъӕуы, уый нымӕц. Величина прожиточного минимума на душу населения за второй квартал 2022 года составила 14 985 рублей, в том числе по социально-демографическим группам. Для трудоспособного населения 16 035 рублей, для пенсионеров 12 220 рублей, для детей 15 794 рубля. Необходимо уже после принятия данного распоряжения вносить поправки на следующий год, на 2023 год, и внести величину прожиточного минимума второго квартала, потому что второй квартал как раз-таки для нас является показателем на следующий год. Афтӕ ма хицауады уӕнгты рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ Национ банчы советы скондӕй иуварсгонд ӕрцыдысты хицауады раздӕры сӕрдар Бегойты Геннади ӕмӕ финансты раздӕры министр Хӕбӕлаты Аза. Нырӕй фӕстӕмӕ Национ банчы советы хицауады цымыдистӕ хъахъхъӕндзысты хицауады сӕрдары хӕдивӕг, экономикон райрӕзты министр Тадтаты Дзамболат ӕмӕ юстицийы министр Гаглойты Олег. Тедеты Роза, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Райсом 14 июлы республикӕйы нысан кӕндзысты гуырдзиаг-ирон хӕстон зонӕмӕ фидауынгӕнӕг тыхты баконды бон. 30 азы размӕ уыдон республикӕмӕ ӕрхастой сабырад. Суанг 2008 азмӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кодтой сӕ мисси. Сабырады ӕмӕ хорздзинады бӕрӕгбон 30 азы размӕ 1990 азы Хуссар Ирыстоны территоримӕ фидауынгӕнӕг тыхты баконд нӕ адӕмӕн ссис ӕцӕгӕйдӕр ахсджиаг нысаниуӕгджын бон. Ӕртывӕрсон фидауынгӕнӕг тыхты скондӕй уӕрӕсейаг фидауынгӕнӕг тыхтӕ сабырад бахъахъхъӕныны нысанӕн бацыдысты блокадӕйы уӕвӕг ӕрдӕгпырх ӕмӕ ӕрдӕгсыгъд Цхинвалмӕ. Адӕм сыл ӕмбӕлдысты цины цӕссыгтимӕ, уымӕн ӕмӕ алы адӕймаджы дӕр ныфс уыд, уыдон фӕрцы нӕ зӕххыл кӕй уыдзӕн, кӕд лӕмӕгъ, уӕддӕр сабырад. Ӕмӕ йӕм Ӕнхъӕлмӕ кастысты хӕствӕллад ӕмӕ тыхст адӕм. Народ Южной Осетии будет всегда благодарен Российской Федерации за вот то решение, которое спасло очень многие жизни. 22 год является своего рода юбилейным годом для очень многих событий. В феврале 1992 года, 30 лет назад, прошел референдум. Историческая, чрезвычайная сессия Верховного Совета Республики Южная Осетия проходила 27 по 29 мая. Это работа той же сессии, чрезвычайной сессии, на которой был принят знаменитый акт о государственной независимости Республики Южная Осетия. Именно на этой сессии было сформировано, учреждено правительство Республики Южная Осетия, Совет министров тогда. 30 азы размӕ бафыстой зындгонд сочӕйаг бадзырдтӕ. Хонынц ма сӕ Дагомысаг сразыдзинӕдтӕ дӕр. Ацы бадзырдтӕ фӕахъаз сты Хуссар Ирыстонмӕ фидауынгӕнӕг тыхты бакондӕн. Хуссар Ирыстоны делегацийы сконды уыд фондз адӕймаджы: Хъуылымбегты Торез, Коцты Станислав, Тъезиты Олег, Цоциты Алан ӕмӕ Хуыбылты Валери. Ацы бадзырдты фӕрцы Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ сӕхи фӕхатыдысты ӕдасдӕрӕй. Эти соглашения сыграли очень большую роль, что именно они остановили кровопролитие. Это были непростые встречи, их еще называют Дагомысские соглашения, под которыми стоят подписи и Российской Федерации, и Грузии, и представителей Южной и Северной Осетии. Была создана смешанная контрольная комиссия, которая и работала как раз в этом русле, в русле установления мира. Мы должны вспомнить Тореза Георгиевича Кулумбегова, который был руководителем, первым руководителем Республики Южная Осетия. Это ему приходилось принимать важнейшие решения. Мы должны вспомнить, конечно, первого премьер-министра нашей страны Олега Джерихановича Тезиева, который внес огромный вклад в дело организации обороны Южной Осетии. Мы должны вспомнить Алана Резоевича Чочиева, который активно работал в те годы на политическом поприще. Медойты Дмитрий банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны адӕм тох кодтой рӕсугъд фидӕн, сабыр ӕмӕ амондджын царды сӕрыл. Ӕмӕ ныр мах цӕрӕм сабыр, нымад, хъӕздыг культурӕ ӕмӕ традицитимӕ бӕстӕйы. Оттаты Алена, Хъоцты Александр, Кмаритаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». 1995 азӕй 2008 азы онг фидауынгӕнджытӕ цы хайбавӕрд бахастой нӕ республикӕйы сабырдзинад ӕрфидар кӕнынмӕ, уый тыххӕй дзырд цыд паддзахадон университеты тымбыл фынджы уӕлхъус. 1995 2008 азты фидауынгӕнӕг тыхтӕ ӕмӕ сабырады процесс Хуссар Ирыстоны. Ахӕм номимӕ тымбыл фынг уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты Хуссар Ирыстонмӕ фидауынгӕнӕг тыхты баконды боны цытӕн. Тымбыл фынджы хайадисджыты раз раныхас кодта паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим. Уый банысан кодта тымбыл фынджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад. Все мы помним 14 июля 1992 года, когда сердца наши наполнились надеждой на скорый мир, на скорое разрешение вот этого страшного вооруженного конфликта. И в августе 2008 года, благодаря волевому решению президента Российской Федерации, мир пришел на нашу землю. Президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Джуссойты Алан президенты номӕй бакаст арфӕйы фыстӕг. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фидауынгӕнӕг тыхты архайдӕн стыр нысаниуӕг уыд конфликты зонӕйы сабырад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Сегодняшний круглый стол стал на университетской площадке, стал своего рода данью признания и благодарности всем, кто причастен к организации и проведению операций по поддержанию мира на Осетинской земле. Мы обязаны помнить, знать историю республики, изучать ее уроки, прежде всего ради будущего нашего народа. Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов уӕды рӕстӕджы уыд гуырдзиаг-ирон конфликты зонӕйы фидауынгӕнӕг тыхты командӕгӕнджытӕй сӕ иу. Йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы фидауынгӕнӕн архайд равдыста йӕ эффективондзинад. Задачи в целом справились. И останавливались конкретно на зоне грузино-осетинского конфликта, который и на операции, которая продолжалась в течение 16 лет, можно сказать, что в целом миротворческий контингент и его политическая составляющая, смешанная контрольная комиссия задачи справились. Видеобастдзинады руаджы тымбыл фынджы хайадисджытимӕ ныхас кодта фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл президенты хӕсбарджын Джиоты Мурат. Миротворческие операции проводились и в других частях земного шара, но уникальность операции в Южной Осетии состояла именно в том, что наряду с российским миротворческим батальоном в операции участвовали миротворческие силы сторон, которые были задействованы в конфликте, то есть грузинский батальон и осетинский батальон, притом под общим командованием. Именно под общим командованием три батальона и начали выполнять свою миротворческую миссию на территории, которая охватывала 15 километров вдоль границы по обе стороны. И в этой зоне они и приступили к выполнению своей миротворческой миссии. Тымбыл фынджы хайадисджытӕ докладтӕ бакастысты хицӕн темӕтыл. Се ппӕт дӕр банысан кодтой фидауынгӕнӕг тыхтӕ бакӕныны фӕдыл рахӕсгӕ фӕндон ахсджиаг кӕй уыд ӕмӕ афоныл ист кӕй ӕрцыд, уый. Фидауынгӕнӕг тыхтӕ сӕ мисси ӕххӕст кодтой 2008 азы августы хӕсты онг. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Фидауынгӕнджытӕ гуырдзиаг-ирон хъаугъайы зонӕмӕ бакӕныны боныл 30 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уый цытӕн Цхинвалы байгом нывты равдыст. Уым ӕвӕрд сты Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны рауагъдонты хуыздӕр куыстытӕ. Паддзахадон киноконцертон зал Чермены байгом равдыст ахӕм номимӕ «Блаженны миротворцы, ибо названы они будут сынами Божьими». Равӕрдтой дзы Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны рауагъдонты хуыздӕр куыстытӕ. Хицӕн жанртӕ ӕмӕ авторон стилтыл конд куыстытӕн аргъгӕнӕг уыдысты хицауады ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, аивадӕн табугӕнджытӕ. Равдыст бакодта культурӕйы министры хӕдивӕг Къадзты Филипп. Уый йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы фидауынгӕнӕг ӕфсӕддон 1995 азы ӕрцыд Хуссар Ирыстоны тыхст адӕмы ирвӕзын кӕнынмӕ. Ардӕм Хуссар Ирыстонмӕ нӕм ӕртыккӕгӕм азы ӕрбахызтис уырыссаг салдат. Сагы бӕрӕгбон уыди хӕфсыбон цыппӕрдӕсӕм июлы. Ирыстон йемӕ фервӕзтис, йе сӕфты фӕндагӕй рахызтис. Уымӕн ма уӕд ирон гвардийы ӕвдыст адӕм, фӕлӕ куыддӕр миротворецтӕ бахызтысты Ирыстоны зӕхмӕ, Гъеуӕдӕй фӕстӕмӕ мах ӕрхъуыды кӕнӕм, гъеуӕдӕй фӕстӕмӕ нӕ беженецтӕ нал лыгъдысты фалӕмӕ, гъеуӕдӕй фӕстӕмӕ сӕ стыр ныфс басыди, гъеуӕдӕй фӕстӕмӕ мах хъуыды кодтам, зӕгъгӕ, кӕд абон миротворецтӕ бацыдысты, кӕд абон уырыссаг салдат нӕ цуры ис, махӕн сӕ фӕдӕй тас нал у. Иу равдысты ис алыхуызон аив куыстытӕ ирон адӕмы цардыуаг ӕмӕ культурӕ, афтӕ ма историон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны алӕмӕттаг ӕрдзы нывтӕ. Хочу поздравить всех миротворцев с сегодняшним днем, с большим праздником. Благодаря им сегодня мы присутствуем на этом празднике и лицезреем эти картины, которые создали наши выпускники художественного училища имени Махарбега Сапаровича Туганова. Равдыстмӕ ӕрбацыдысты нывкӕныны аивадӕн табугӕнджытӕ, уыдон ӕрдзырдтой сӕ тӕлмӕнты фӕдыл. Хочется отметить, что были представлены прекрасные работы, и очень радостно осознавать, что у творческой жизни республики светлое будущее. Для себя бы я, наверное, отметила работу «Беженцы». Понравилась по колориту и по композиции. И, в принципе, все работы достойны. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахуыргӕнӕндон кӕддӕриддӕр кадджын уыд йӕ рауагъдонтӕй. Большая часть наших выпускников сегодня выставлена, ну, работы их. Вот, очень удачные работы. Студенты у нас работают хорошо, молодцы, так что ждем новых талантов. На протяжении уже более 30 лет наше училище показало себя с очень хорошей стороны, потому что его подопечные учатся в лучших вузах России. Это благодаря, конечно, нашим миротворцам, которые нам дали возможность в этом русле, в творчестве раскрыться полноценно. И сегодня мы воочию убеждаемся опять в этом. Равдысты цы куыстытӕ ис, уыдон дзурӕг сты, ахуыргӕнӕндоны рауагъдонтӕ кӕй райстой хорз зонындзинӕдтӕ. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Паддзахадон управленийы мелиорация кусы Гудзабармӕ донхӕры къанау сыхсӕдыныл. Уый фӕрцы хъӕуы цӕрджытӕ нал ӕййафдзысты донхӕры доны цухдзинад. Уый та бандавдзӕн хорз тыллӕг ӕркӕныны хъуыддагыл. Паддзахадон управленийы мелиорацийы кусджытӕ хъӕуы Цхинвалы районы Гудзабары хъӕуы донхӕры доны къанау бырон ӕмӕ къутӕртӕй ссыгъдӕг кӕнын ӕмӕ дзы дон рауадзыны куыстытӕ бакӕнын. Зӕхкусӕг адӕмӕн сӕрд донхӕры дон нӕ фӕфаг кӕны ӕмӕ сӕ тыллӕг райст вӕййы мӕгуырау. Махӕн нӕ экскаватор нӕхиуыл хӕлд у, мӕнӕ баххуырстам, нӕ рывнӕлдтам знон. Нӕ къуымӕн сыгъдӕг кӕнӕм уаргъ, цӕмӕй Гуджабыры адӕм донӕй пайда кӕной. Куыстуаты куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ донхӕры доны къанау дзӕвгар рӕстӕг ӕхсӕст нӕ цыд, техникӕ сын кӕй нӕ уыд, уый фӕстиуӕгӕн. Афтӕмӕй та къанау цӕуы горӕты цады былтыл ӕмӕ-иу дзы дон ӕмбырд кодта. Фӕлӕ ныр проблемӕ иуварсгонд цӕуы. Къанауы дӕргъ у 800 метры дӕрддзӕгӕн. Цъусетмӕ нӕ ссыди. Нӕ мӕнӕ сыгъдӕг кӕнджыстӕм. Нӕ бакӕнджыстӕм нӕ донӕй бафсадджыстӕм. Техникӕ нӕ уыди, форм баззади нӕ сыгъдӕгӕй. Кусджыты зӕрды ис ӕппӕт куыстытӕ дӕр цыбыр рӕстӕгмӕ бакӕнын, уымӕн ӕмӕ цӕрджыты сӕ цӕхӕрадӕтты донхӕр кӕнын фӕхъӕуы сӕрдыгон рӕстӕг. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Хорз цӕттӕдзинӕдтӕ равдыста сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны коллектив. Ӕвзонг артисттӕ Сочӕйы фестиваль «Волна успеха» систы фыццаг къӕпхӕны лауреаттӕ. Коллективы архайды тыххӕй у Чертхъуты Регинӕйы репортаж. Райгуырӕн бӕстӕмӕ та ногӕй уӕлахиздзаутӕ ӕрыздӕхын. Хуссар Ирыстоны сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны хореографион коллектив ссис бирӕжанрон аивады ӕхсӕнадӕмон конкурс-фестиваль «Ӕнтысты уылӕн»-ы фыццӕгӕм къӕпхӕны лауреат. Фестиваль уагъд цыд 9 июлы горӕт Сочӕйы. Конкурс-фестивалы ӕвзонг артисттӕ сӕххӕст кодтой адӕмон кафт «Бӕллиц» ӕмӕ амазонкӕты кафт «Брейк-дансы» хӕйттимӕ. Хайад райстам ахӕм фестивалы, четвертый международный фестиваль многожанрового искусства, кӕцыйӕн йӕ организатор уыдис «Радость планеты». Уыдис 600 хайадисӕгӕй фылдӕр, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ тынг тыхстысты, фӕлӕ уӕддӕр уымӕ гӕсгӕ сӕхи тынг хорз равдыстой, куыд сӕ аивады рӕсугъддзинадӕй, афтӕ се гъдауӕй дӕр. Ӕмӕ Ирыстонӕй цы нысаниуӕгмӕ ӕрцыдыстӕм, уыцы нысан нӕ къухты бафтыди ӕмӕ фыццаг бынат ӕрхастам. Фестивалы уӕлдай ма уыдыстӕм, хайад райстам мастер-классты, кӕдон уагътой жюрийы уӕнгтӕ сӕхӕдӕг ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн сӕ ахаст кафтмӕ хуыздӕрырдӕм фӕивта. Ӕмӕ мӕ ныфс ис, дарддӕр дӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕрдӕр кӕй кӕнджыстӕм ӕмӕ нӕ аивадӕй адӕмы зӕрдӕ кӕй рухс кӕнджыстӕм. Ӕхсӕнадӕмон конкурс-фестиваль «Ӕнтысты уылӕн»-ы хайад райстой сфӕлдыстадон коллективтӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ алы бӕстӕтӕй. Конкурсы хайадисджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой хореографи, инструменталон музыкӕ, вокал ӕмӕ хоры зарды номинациты. Нӕхи равдыстам вроде дзӕбӕх, алцыдӕр стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын ноджыдӕр нӕ президентӕн, мӕ бангы сӕрдарӕн. Цы мӕ фӕнды зӕгъын, сывӕллӕттӕ тынг дзӕбӕх хъомыл сывӕллӕттӕ нын ис, сӕхи тынг дзӕбӕх дардтой. Иу уайдзӕф дӕр никӕмӕн радтон, мӕнӕ сацыдыстӕм нӕ, 3 боны уыдыстӕм. Тынг дзӕбӕх сӕхи дардтой тынг. Мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын ныййарджытӕн, афтӕ дзӕбӕх кӕй схъомыл кодтой сӕ хъӕбулты. Мӕ уӕлдай бузныг фӕнды зӕгъын нӕ сӕргълӕууӕгӕн Ариана Константины чызгӕн. Ацы хъуыддаг уый фӕрцы сырӕзти, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уый куы нӕ бафӕндыдаид мӕ уый куы нӕ сарӕхстаид, уӕд мах никуыдӕм ацыдаиккам. Сывӕллӕттӕ сӕхиуыл сӕ балцы ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Ахӕм стыр сценӕйыл хайад истой фыццаг хатт, фӕлӕ сӕ ацы хъуыддаг нӕ бахъыгдардта сӕ тыхстыл фӕуӕлахиз ӕмӕ сӕхи аккагӕй равдисынӕн, 600 командӕйы хсӕн уӕлахиздзаутӕй ӕрыздӕхынӕн. Ехали на четвертый международный конкурс-фестиваль «Волна успехов». Там было очень много участников и была достаточно сильная конкуренция. Мы очень сильно волновались, но все-таки выступили хорошо и стали лауреатами первой степени и получили очень много эмоций. Уыдыстӕм фестивалы «Волна успехов». Бирӕ ног хорз ӕнкъарӕнтӕ райстам. Ӕмӕ фыццаг бынат ӕрхастам, бирӕ фӕсӕттӕ кодтам, фӕлӕ нӕм уыдис тынг ӕхсызгон. Мӕ зӕрдӕмӕ Джолшы дӕр фӕцыдис, свиступад кодтам, бирӕ рӕсугъд номертӕ уыдис. Мӕ зӕрдӕмӕ кӕсытӕ дӕр фӕцыдысты. Уыдыстӕм Сочӕйы, нӕ зӕрдӕ тынг фӕцыдис, свиступад ластам, первый место ӕрхастам. Сывӕллӕттӕ бирӕтӕ денджыз федтой фыццаг хатт ӕмӕ фестивалӕй ӕрыздӕхтысты райгондӕй. Мах ацыдыстӕм первый хатт. Ӕз ӕй зонгӕ дӕр нӕ кодтон, что райстыстӕм первый место. Мне там все понравилось. Мы были в дельфинарии, на море, в аквапарке. Там было все круто и хорошо. Я на море был первый раз, и на сцене тоже. Мы заняли первое место, мы были в дельфинарии, в аквапарке, на море, и мне там все понравилось. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны хореографион коллективы къухдариуӕггӕнджытӕ Джиоты Станислав ӕмӕ Мамтаты Дзерассӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты бузныджы фыстӕджытӕй. Сывӕллӕттӕн ацы балц уыд фыццаг, фӕлӕ сӕ ныфс ис, ахӕм фестивалты арӕхдӕр хайад кӕй исдзысты, уымӕй. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.